Komunidade Aimeti laran la asesu bee moos tanba kanu kotu. Durante semana ida ona, komunidade aldeia Aimeti laran, suku Manleuana, la asesu bee moos tanba kanu bee kotu, kauza husi konstrusaun alargamentu estrada iha área refere. Nune'e komunidade sira sosa de'it bee hodi uza ba nesesidade loroloron. Ne'e ami sosa bee, sosa tangki ne'e, kada 25 dólar. Hodi enxe ba ami-nia perfil iha kotuk, no tangki hariis-fatin. Sesta ne'e kedas, ha'u kedas iha sesta ne'e, bee la iha, entaun iha ne'e hanesan sentru formasaun, entaun bee la iha, entaun fó difikulta mós ba estudante sira ne'ebé mak aprende iha fatin ida-ne'e, no mós difikulta mós ba. Warung ne'e bee maran, depois ami uza bee araska loos. Agora bee presiza atu fase ikan, buat fo'er sira-ne'e bee araska loos. Ami husu de'it bee, hakarak de'it bee ne'e atu sai para ami uza bee. Iha semana rua nakarik. Ne'e mak ami uza de'it, ami enxe de'it jerigen sira-ne'e nakonu, ami uza de'it ida-ne'e de'it. Bee pan, bee la sai lancar de'it. Diretór Operasaun no Manutensaun BTL informa, nia parte sei orienta tékniku sira atu buka solusaun. Sistema ida-ne'e, BTL mós sei tama iha ekipa ida naran ekipa intervensaun rápida nia laran, ne'ebé semana-semana ita enkontru, maibé untuk ba área ida Baia Leste ne'e seidauk diskute. Seidauk diskute, i karik ida-ne'e hanesan projetu foun ne'ebé karik foin mak semana kotuk hetan, entaun kompañia komesa tama servisu ne'ebá, la iha, ita seidauk iha koordenasaun ne'ebé di'ak ba iha sistema ne'e. Maibé sistema hotu-hotu ita tanba iha ekipa laran, ita espera katak iha oin mai ne'e sei nafatin servisu integradu, atu nune'e para bele servisu hamutuk ho di'ak liután, hodi nune'e sistema bee ho eletrisidade labele impaktu husi alargamentu estrada ida-ne'e. Tanba bee mós importante, estrada mós importante, i ahi mós importante iha komunidade nia leet. Nune'e ami espera nafatin katak ita, ami bele servisu hamutuk nafatin, atu bele asegura bee ne'e ba iha ita-nia komunidade sira. Ita-nia ekipa agora iha terrenu hela, ekipa zona 3 agora iha terrenu hela para atu bele hadi'a sistema ne'e, hodi nune'e ita-nia komunidade sira bele asesu nafatin bee. No espera katak ita-nia komunidade sira mós hanesan koopera, atu nune'e para servisu saida de'it mak hanesan agora ministru halo, ka governu halo, ida-ne'e ba nesesidade hotu, ba interese povu ninian. Estrada, bee no eletrisidade ne'ebé agora karik halo iha terrenu, ida-ne'e hanesan ba hotu-hotu ninia nesesidade. Komunidade aldeia Aimeti laran iha uma-kain 400, ho totál populasaun hamutuk 700 resin. Abraão Amaral, GMN.